a chroeso I dymor newydd Pêl Drod Cymru. I ni mynd I fod gyda chi bob nos lun rhwng nawr a diwedd y tymor wrth I ni ddilyn bob hint a helynt cyngreiriau Cymru. Ac mae'r cyfan yn dechrau heno, gyda clwb sy'n ail ymuno ar uwch gyngrau'r eleni, Bae Colwyn. Ar ôl llithro yn ôl I gyngrau'r y gogledd yn haf 2024, mae Bae Colwyn wedi esgyn yn syth yn ôl i'r uwch gyngrau'r, ac mae'r gwylanod yma I gystadlu, wrth i'r clwb gymryd sawl chwaraewr profiadol o dan ei aden. Ceicona oedd yn ei herio ar benwythnos agoriadol y gyngrau'r, ac mae'n gyfnod o newid i'r nomadied, wrth I un o hoelion 8 y clwb John Disney gymryd yr awenau fel rheolwr. Tymor newydd a chroeso I Bae Colwyn. Cyfle arall yn rhoi I mewn, cael ei chwipio mewn eto! Och! A honna mynd am gic gornel arall, wel oedd y peniad cynta gan Oswell, a wedyn ar ei Woodcock frathu. Twt gan Cumming. Davies. Oh! Da iawn gan Davies, da iawn gan Margetson. A mae hwn yn gyfnod da I Bae Colwyn. Mae jyst yn bownsio reit o fain y golwr. Felly, mae'n hyd y ddau gael y cyffyrddiad yna yn ei mewn gorfa chael I, cos mae'n mynd I mewn i'r gornel. Cyril. A teibwyd mae hwn am diddisgyn! Oh! Oedd hwnna'n gyfle yn doedd, a tasa Bae Colwyn eisiau'r cyfle ddisgyn I unrhyw un. Aaron Williams fydde hwnna. Mariet eto. Unwaith eto coesau mewn, ac mae'r peniad yn un cywir gan Oswell, ond am bêl I mewn gan Max Woodcock. Os am byd gwella dy ben I gyfeirio bêl, efo droi'n chwith sed fod anodd, pen yna, flic bach, defnyddio'r pwen ar y croesiad sydd I fod I gornel, gwych y gol. Mae'r gic yn mynd I fewn gan George Hughes. George Hughes mewn at Pete! A mae Pete di dod y Bae Colwyn yn gyfartal yn ei gêm gynta symud o'r Bala. Cawl o ymosodol oedd o fanna. Ac mae'n gyfartal Bae Colwyn 1, Ceicona 1. Da iawn Nathan Pease bach. Clefar fan Nick, colli ffordd, a wedyn ffeindio'r hynna lladd I gael y peniad na fewn. Cumming, mae'n un dam ganfod lle. Mae'n gallu sgorio. Tanio'n dda! Tair gol ar 10 y tymor diwetha. Pas lac gan Rhys Hughes. A mae hyn yn rhoi cyfle fan hyn I Bae Colwyn, ac ar draws wyneb y gol. A mi gael Robles yn y canol, ddim cyfle I gysylltu efo hi. Os oedd un dyn yn heiddi gol, oedd Robles. I'm made up to get a point, really am, because I think the start's really important in a Welsh Prem campaign, and to get a point at home, also to show how hard we will be at home as well, and it's going to be hard, we're going to make it hard, and it is just really good to get off the mark. Mae 6 blynedd o aros ar ben I bencampwyr cyngred y de wrth I Llanelli ddychwelyd i'r uwch gyngrair o dan arweiniad Lee John. Y Barry oedd ei gwrthwynebwyr cynta nôl yn y cyngrair, y clwb sydd heb golli'n erbyn y cochion mewn 25 mlynedd. Basti mewn tro yma at Cafana, rhywfaint o le iddo fo. Felly hefyd I Cestyn Davies. Davies yn trio loc ar bêl, yn symud yn yr awyr. Cestyn Davies, sy'n newydd ymuno efo'r Barry, yn agos at wneud I farc. Tristan Jenkins, I daro'r bêl, tuag at gwrdd cosbi'r Barry. Hannar cliriad. Wharton yn gorfodi George Ratcliffe i wneud arbediad. Y golwr I lawr yn sydyn i'w dde I wthio'r bêl allan am gig gornel. Owen Cyddi, yr arwydd, yn crymanu'r bêl I mewn! A Ben Margetson efo'r peniad yn rhoi'r Barry ar y blaen ar ôl ychydig dros chwarter awr. Oedd safodd am ddiffyn Llanelli'n stond a bollten o beniad gan Ben Margetson. Michael George efo'r tafliad. Derbyn ben yn ôl gan Owen. Croesiad Dofen tuag at Hulbert. A rywsut,
Peniad, Ollie Hilbert ar y postyn cefn yn adlamu dros y trawst. Rôl Peniad gan Michael George ac yna gan Hilbert. Bas ar draws at Owen! A mae'n dwy! Ieian Owen yn dyblu mantais yr ymwelwyr. Ac yn sydyn, mae gan Llanelli fynydd i'w ddringo ar ei ymddangosiad cynta nôl yn uwch gyngrau'r Cymru. Cliriad yn sydd at Cafana, yn Cafana'n colli'r meddiant, yn trio tynnu Bonthron i'r llawr, ond oedd o'n gryf a chwarae'n parhau. Cyfle pren i'r tîm cartra, ond yr ergyd yn cael ei rhwystro ar y llinell brom. Gonad o le ag amser gan Cafana, yn crymanu'r beli mewn i Cort Cosby, ac arbediad gwych gan Mike Lewis, yn rhwystro dwy rhag troi'n dair. Owen gafodd i ben at y bel, ond cyn golwr y Barry yn ymatab yn sydyn. Fe gafodd Hwlffordd a Penybont dymor arbennig llynedd gyda'r adar gleision yn gorffan yn y tri uchaf am y tro cynta ers 20 mlynedd, a tîm Rhys Griffiths yn gorffan yn ail am y tro cynta yn ei hanes. Abruzesi, cyfle i redeg at Mael Davies, Crymanu'r bel mewn! A cyfle gorau'r gêm i Ben Amwn, ond mae yna gam sefyll yn ei erbyn e. Abruzesi i grymanu hon mewn ar ei drod chwith. Mae'n anodd a mae yna drosedd, mae'r bel yn y rwyd, ond mi oedd yna drosedd ar y gôl geidwad. Eiliadau'n weddill o'r hanner, dyma Abruzesi. Abruzesi, torri tu fewn, y bas at Shepherd. Shepherd yn croesi at y postyn bella! Fawcett yn penio, Armstrong yn arbed. A Penybont yn dianc reit ar ddiwedd yr hanner. Nawr mae James Crawl mewn trafferth yn hyn. A mae'n gerdyn coch uniongyrchol i James Crawl. Y prif sgoriwr y tymor diwetha, ond yn ymateb yn erbyn i wrthwynebydd. Shepherd, dyma Fawcett, arbediad ragorol gan Luke Armstrong. Oedd y bas at Fawcett yn wych, ond rhaid canmol y gôl geidwad i gyfanc am yr arbediad. Armstrong yn codi'r bel yn uchel tuag at Kirkhoff. Y peniad ymlaen, yr ansicrwydd, a mae'n gôl am y 10 Penybont wedi sgorio. A Mael Davies wedi chael y gicrydd yn cael ei helpu ymlaen. A Mael Davies ar ei drod dde yn sgorio yn erbyn rhediad y chwarae. Rhaid dweud hynny. Venables yn cystadlu gyda Rhys. Dyma Wood yn bwydo Venables. Oedd wedi gweld y cyfle cyn neb. Venables troi nôl ar ei drod dde. Dyma Creighton Green. Y bel yn mynd heibio'r postyn o fodfeddi. 5 munud yn weddill, y bel gan Hawkins, cyfle i groesi. Walters yn taro'r bar! Dim lwc i Hwlffordd heno, a Penybont yn parhau ar y blaen o gol i ddim. Mae'n olygfa ryfedd yn y Bala eleni wedi Colin Caton roi'r gorau i'w rôl fel rheolwr y clwb wedi 22 o flynyddoedd wrth y lliw y maes tegid. Yr is reolwr fuodd wrth ochr Caton, Steve Fisher sydd yn cymryd yr awena ac yn ei gêm gyngre'r gyntaf roedd yn wynebu'r Flint, clwb sydd heb ennill yn erbyn y Bala mewn 13 o gema. Owen. Isaac Lee fi gefn it. Higgins gorau bod yn ofalus. Ond bas wych i lwybr Elliot Reeves. Reeves yn y Cwrt Cosby. Bron yn cael ei faglu'r ergyd yn taro rwyd ochr. Cyfleuraidd i'r Flint fynd ar y blaen. Mynd ag at y cwrt chwech. Mesaib. Mae'r bel yn gefn yr hwyd. Gan y cawr o'r aifft. Ar blaen troed. Gan Hussein. Mesaib yn rhwydo'i gol gyntaf o'r tymor newydd. I roi'r tîm cartra ar y blaen. Benwyn, mae'r ergydd, mae'n cyfle gwiriad. Arbediad o Dido gan Joel Torrens. Reeves ar cyfle. Mae'n taro rhwyd. Sgwar i Caernarfon. Ben Hughes. Caernarfon
Groesiad I mewn tuag at Stevenson. Bale yn disgyn I Benwyn! Ar y foli, 15 llath allan, dim gobaith I Joel Torrens. Mae'r ymwelwyr yn gyfartal. Louis Hall yn troi dda yn y cwrt Cosby ar ei droed chwith. Os y gyfle mael o'r bediad o dido gan Jack Flint. Mi oedd yna'n crymanu tuag at gornel isa yr hwyd. Phillips camu I Brahim ar Bale tuag at Elliot Reeves a Ben Hughes. Ar bediad o'r safon ucha gan Joel Torrens. O dylia Ben Hughes di rhoi'r Flint ar y blaen. Dafliad ar draws gan Benwyn I Josh Jones mewn y cwrt Cosby. Bale yn disgyn I Ferguson, lledu'r chwarae wedyn I Jack Thorne. Thorne yn cam sefyll na, dio ddim. Groesia'n dod I mewn tuag at y cwrt chwech. A mynd y gyfle I roedd yn efo yna I Harry Owen, y capten. Selio'r fuddigoliaeth i'r Flint. Nawr, oedd hi'n haf siomedig i'r seintiau newydd ar ôl iddyn nhw golli ei 2 rownd yn Ewrop yn erbyn Sgendia a Difford Donge. Ond beth fydd yn gysur I dîm Craig Harrison yw bod nhw nawr yn gallu canolbwyntio'n llwyr ar y gynghrair wrth iddyn nhw anelu I orffen ar y brig am y 5ed tymor yn olynol. Llansawel oedd ei gwrthwynebwyr bnawn Sul, ac fydd Andy Dyer yn obeithiol am ddechreuad gwell eleni ar ôl methu a chipio pwynt yn ei 6 gêm agoriadol tymor diwethaf. Marshall, derbyn y Bale yn ôl. Chydig o le rwan gan Marshall. Croesiad y dod I mewn tuag at y postyn pella. Peniad y cael I chlirio. Di'r peryg ddim drosodd, Brobl. Ergyd Brobl bell dros y trawst. Waith da fan'na gan Walters. Dwyn y Bale. Mewn i'r canol mae'n dod. Shepherd ddim yn clirio hi. Y Bale yn cael ei chlirio ddi ar y llinell gan Williams. Ruben Davies ar cyfle. Price. Pas hyfryd gan Price allan at Jenkins. Jenkins dod tu fewn I Holden. Yn ôl, Tom Price. Y Bale ar draws i'r canol. Davies! Ac mae Ruben Davies wedi rhoi llansawel ar y blaen. Y croesiad I mewn gan Jenkins. Neb yn marcio Ruben Davies yn y canol. Mae llansawel. Gôl I ddim ar y blaen. Chydig o le rwan I lawr y dde. Ryan Jordan newydd ar y cae. Bale ar draws I Walters. Ac mae llansawel 2 gôl I ddim ar y blaen. Y Bale i'r canol. Canfod Tom Walters a Walters yn rhoi ting o'r Nelisa'r hwyd. Potten yma'r peniad. Bates yn clirio. Cian Jenkins yn helpu fo a Walters. Fyny tuag at Snaith. Snaith yn gryfach na Potten. Os a cyfle fyma. Dyna chi gyfle fan'na unwaith eto I Ruben Davies I wneud sy'n dair. Shepherd ar arbediad. Cyfle eired fan'na I Ruben Davies. Owen. Bas hir. Tuag at Ruben Davies. Davies. Yn ôl I Shepherd. Pas lac gan Shepherd. Sa cyfle yma Davies. A ma Ruben Davies wedi wneud sy'n dair I Llansawel. Smonach llwyr gan Nathan Shepherd yn y gôl. Ceisio roed y Bale dros Ben Davies. Methu a gwneud hynna. A Davies yn gorffen I oddi ar y bar I mewn I gefn yr hwyd. Bod Llansawel yma wedi creu sioc ac yn mynd o efo'r shiftweight. Missed some really good opportunities and then they give away 3 really poor goals. So yeah, it's a tough one to take. It is a tough one to take, but we've got to just take it on the chin. We've just said in the changing room, well done, pat on the back, but can we do this again next week? It's a different type of challenge next week, and the boys have got to be ready for it. And, you know, I talked last year about us growing as a football team. Well, we're here now, you know, we've got to be standing up now. There's no more growing, it's about delivering now, and they've done that today, so the next challenge is next week. Ar ôl dod yn agos at gyrraedd Ewrop llynedd, bydd Met Caerdydd a Caernarfon yn ysu gyrraedd y nod y tymor hwn yn enwedig wrth ystyried bod yna un safle ychwanegol ar gael eleni.
Lewis. Colli meddiant, Mwandwe. Mwandwe yn redwr Llyllodres y chwaraewr newydd i'r Met. Sam Jones. Wel, cam i fewn i'r cwrt. A mae Ben Williams yn pwyntio at y smotyn. Wel, rhediad peryglis gan Sam Jones. Mae yna gerdyn melyn i Morgan Owen. Mae protestiadau gan yr ymwelwyr, ond cyfle nawr i Met Caerdydd. TJ Craven, a capten, lawr y canol, yn twyllo Conor Roberts. Cicio'r smotyn oedd yn gwahan i'r ddoi dîma yn y gymel gyfle. Diwedd tymor diwetha, a cic o'r smotyn sy'n rhoi Met Caerdydd ar y blaen nawr. Reynolds a Lewis Rhys dros y bil. Reynolds sy'n mynd amdani. Reynolds tuag at y gornel isa. Conor Roberts yn ei gwthio allan. Ddim yn siŵr os oedd hi am fod ar y targed. Rhys, ni'n gosod i at Ryan Reynolds! Am gol gan Ryan Reynolds! Oedd hi ar y trawst. Gwych! Wel, ni'n gwybod bod yna'n gallu sgorio yn erbyn Caernarfon, ac mae'n neud eto i ymestyn mantes y tîm cartre cyn yr egwyl. Oedden ni wedi gweld gol y tymor yn barod. Dawn ni yn ôl at y golwr, ond mae'r bas na'n fyr. Sam Jones sy'n casglu, Sam Jones nawr, yn cael lawr ar gol. Sam Jones! O, mae'r bediad gan Conor Roberts. Dyna safon y golwr, dan bwysau. Oedd y bas nôl ato fe, mor fyr i roi'r cyfle i Sam Jones. Nawr ar y cloc, Lewis Rhys. Yn oedd hi mewn Reynolds. Reynolds! Angen arbediad da gan Conor Roberts. Ac ar ôl gol wych yn ale cynta, Reynolds bron a cael clasur arall yn yr ail hanner. Lock. Pas Bert. Mas tuag at Zach Clark. Clark yn dal i ddawnsio, a Clark yn fflachio yr ergyd heibio i geg y gol. Clark modfeddi o dynnu gol nôl i'r ymwelwyr. Clark trio rheoli, lwyth y mas gan Barney Sodi. Clark yn un dda i droi. Clark ni gosod i Morgan Owen. Ac Mendes ar peniad. Pa mor agos. Mendes ddim digon cywir gyda'r peniad. Morgan Owen sy'n fas ar y dde. Nat Zach Clark. Clark yn un dda yn grif. Cam i fewn i'r Cwrt Cosby. Clark, ond yn rhaid aros yn y canol. A mae Caernarfon nôl yn ddi. Matty Jones yn cyrraedd o'r ochr chwith a'r canmoliaeth i gyd i Zach Clark. 2 gol i 1. Caernarfon am ddod nôl yn ddi. Morgan Owen. Cybongo ar peniad mas. Matty Jones. Smith. Ni'n gosod i lawr. A mae fewn! Wel am ei lyddio! Darren Thomas ei gyffyrddiad cynta! Mae Caernarfon ar ôl bod 2 gol tu ôl yn gyfartal yn munudau ychwanegol. 2-1. Mae'r cofis yn dathlu. Sy'n llawer o amser i fod amdano fe, ddigwyr. Siar, 6 munud ar ôl. Dwi'n meddwl Dom, siwr o Dom, na'r Chester lawr iddo fi. Ti o fi fyny neis, a nes i jyst i ar yr half oli. A ni gobeithio ni gael chance o lad o swad, a ti jyst i fewn, ideal. Llantawel yn llamu i'r brig wrth i'r seintiad ddisgyn i'r gwaelod yn dilyn i colled fwyaf mewn 4 blynedd. Bae Colwyn yn llwyddo gipio pwynt yn y gêm gyntaf nôl yn y Cyngred, tra bod y clwb newydd arall, Llanelli, yn waglaw wedi'r penwythnos agoriadol. Ar ôl llithro allan o'r uwch gyngrair am y tro cyntaf yn ei hanes tymor diwethaf, fe ddechreuodd Aberystwyth ei hymgyrch yng Nghyngrair y De gyda buddugoliaeth oddi cartref yn Llanilltyd Fawr. Dreigiau Baglan oedd ei gwrthwynebwyr penwythnos yma, a gyda'r 2 dîm yn cipio triphwynt ar benwythnos agoriadol y tymor, roedd hwn yn gyfle i'r naill dîm barhau i ddringo'r tabl. 10 munud o'r gêm wedi chwarae. Dylan Thomas ar gic gornel yn cael ei chwipio fewn ac i gefn y rwyd gan y capten Lewis Holmes a'r ymwelwyr dreigiau Baglan yn manteisio ar ddryswch amddiffynol gan Aberystwyth. Mae Imba. Nath o'n dda i gadw'r bel ar dir y chwarae dyma o ffori
Ond yma le fan hyn i Zach Hartley. Hartley ar y droed chwydd cyfle am yr ergyd. O, na chi gol. Na chi gol gan Zach Hartley. 22 o funudau, dim gobaith o gwbl i Matthew Stanton oedd fel delw ar ei linell golwr dreigiau Baglan. Dyma Ben Davies i Aberystwyth. Hartley, Bale rownd y gornel at star, Mayemba mae o ffori yn y canol. Mayemba mynd amdani, Bale yn tasgu allan ag o ffori'n methu manteisio. Dihangfa i'r ymwelwyr. Downs. Holmes, dan bwysa. Mae Davies, da Mayemba. Alla gael ei ergyd i fewn, a llwyr! Star Mayemba yn serenu go iawn. Mi drodd y naill ffordd, mi drodd y ffordd arall. Star Mayemba yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. Thomas. Bale rwnd y gornel, Bale i gyfeiriad Randall yn cyrraedd y Bale cyn y golwr. Ond ta be di'r penderfyniad yn y fan yma, mae'n Cerdyn Coch i Rhys Thompson. Am lorio Tom Randall y tu allan i'r cwrt Cosby. Parsons, golwr yn ystyried dod yn dan i old ar piniad. Gyda Gle Davies camgymeriad am gyfle. Am gyfle Connor Troy. Da ni di chwarae 5 munud dros y 90. A dyna'r cyfle i ddreigiau Baglan. Oh my days, that first goal was amazing. The left foot is on the weaker foot as well. Straight, the keeper had no chance, but yeah, man, it's a good goal. And the second one, Star. The crazy thing is, I said to him before the game started that he was going to score because in pre-season he kept missing, but I kept saying, keep going, you're going to get it. And then he got his goal and the best thing happened today. Got the winner. Dinas Casnewydd sy'n ymuno â Cambrian a Chaerfyrddin yn y tri chaf yng Nghyngrair y De, tra bod 2 o'r newydd-ddyfodiaid, Serge Owen ac Ynys Hir yn cipio'u 3 phwynt cynta, ac mae'r clwb newydd arall, Draconiaid Caerdydd, yn parhau yn waglaw. Yng Nghyngrair y Gogledd, Airbus UK yn parhau ar y copa tra bod aelodau newydd y cyngred Brickfield a Rhyl 1879 yn sicrhau dechreuad addawol i'w tymor, ond mae'n stori wahanol ar yr ynys gyda Hotspur Caergybi'n dal i edrych am ei pwynt cynta. A dyna ni ar gyfer wythnos yma, ond pidwch a phoeni, achos mae yna ddigon o bêl-drod i ddod yn ystod y tymor. Dydd Sadwrn bydd y tîmau orffennodd yn ail a chyntaf y tymor diwethaf yn cyfarfod. Penybont yn erbyn y Seintiau a'r cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar gan gynnwys BBC iPlayer am 5 o'r gloch. Ac fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf gyda holl gyffro cyngreiriau Cymru, ond tan hynny, nos da.